Achakan chona bi·sa mangmangkode gadoja da·ning. Angba semanigija dongengaro. Tight ong·jajokna, dal·jokna inemingna ka·daka dakeng. Hello, ripengrang, changsatai rimchaksoa ripengrang, dakemingna da·alde me·chik saksako me·apa drae kal·aka, uani kobor donga, indakemingna panterang jik man·gijagipa, iarangniba kobor donga, indakemingna mamani ubatniba kobor donga, ge·gittam, videoni donga ge·gittam. Unigimin na·simang chakchike nibo ia videoko bone, unode na·simang ma·sie ra·na man·gen. Mai dake ong·ahachim, mai obosta ong·ahachim, na·simang gimikko nikanggen aro aganakoba knanggen mo. Achaksade mandean achaksa. Achakan chona bi·sa mangmangkode gadoja da·ning. Chona bi·sa mangmangkode achaknan bata ia mande. Chingni songoro me·apa saksa bilsi 13ni bi·sako an·tangni nokona poraiatna inemingna rimbana. Pring attamo jikgipani mi bijak song·ao bi·sa ba·rikan porai joljolemingna inemingna rimbarana. Da·o rimbaimingna jadok ong·piljok. Porika half yearly sepiljok. Da·ode ua bi·sakon buringchi me·a den·dilna rimanga dakeming jobol josjokna. Bi·sade grapjokna. Daknabe mama, daknabe angko ka·sapae dakpanabe inemingna grapjokna. Unora watana dakenga, watenggenma, watjenggenma, somasinamo. Bi·sakode tomki on·anaro. Ba agannabene, aganode anga nokko tikse doken inemingna. Promise ra·bo ine dakpilana. Suara me·asan, me·apan. Ni diksranga mitchia. Ia videoko bia nisoengkan inen tariata anga. Amika skinide anga bimingkode mingatjawa. Bimingkode mingatjawa, indiba bia niksoa ong·ode tik dake on·tisa kratcha·kalengarok. Kratcha·na changgijagipa me·apa. Mai dakgipa manderangan dakpiljok, ni dikangani dakgipa manderangko. Dakgipa manderangko songo rakkisrangjon namachimde. Oe, bang·bata manderangnan dake kenchakna nangamo, bini aganako na·simang knabaengnok, dakemingna bang·bata me·aparangna kenchakna nangaia, mainanoba ian dake dakgipa mande namgijagiparangde aro simsakna nangamo, aro detangtangkoba andake chel·arangchi watrongrangna nangjamo. Unigimin na·simang simsakpabomo, na·simang me·chikmani aganako knabaengnokbamo. Dakemingna simsakdokmo man·a dipete, dakemingna hai chingkigimini videoko nioskanamo. Je panterangan jik man·gija donge ra·nara sikenga dakgipa manderang anga ta·rak ta·rak parakmo. Neng·mangija nanga ra·na man·aigen. Angba semangija dongengaro. Ra·nara sikengjok. Me·asakora man·jaenga dakengaro. Unigimin parakaibo joljol ra·e. Ripengrang, namjok da·oan na·simangna namachim jean jik man·gija dongengachim nama somai. Ripengrang, dakemingna na·simang re·angbo, re·angeming ra·aibo joljol. Jik man·gijagiparangni biaba tapa tap biski ma·ka bakta dakaigen, unigimin na·simang re·angeming ra·aibo. Ka·dingna sikpilade, dakemingna mamani ubatni golpoko an·ching da·o knaerangskana. Jean na·simang angko subscribe ka·jaengachim, na·simang subscribe ka·e dakchakbo, anga na·simangni dakchakaniko nangengamo. Ripengrang, daken video salanti anga na·simangna bajaldamni videoko ra·baengamo da·alde. De, hai an·ching mamani ubatni kattako knang. Da·o antamchipak me·su ra·e rona inemingna re·anga nonoming sakgni. Uno me·chikma saksani me·su palgipako angara sing·emingna, amika pagipara bachisa nameama ine sing·ora ua me·chikmara indine agana. Mijattam walgimik ka·daka dakengade. Maina ine sing·ora, tight ong·jajokna, dal·jokna inemingna ka·daka dakenga. Bano bi·sa sakbri sakbongani ma·gipara tight ong·pakuna mo ianggampa ina daka angko. Uno angaba am inemingna ka·ding aro oksapiljok. Dakemingna anga mamani ubatni videona dake aganchakna sikskenga. Biade gipinko aganjaengani an·tangan dake dakenga bide, an·tangan dake dakemingna biade ka·ada dakenggen, ia maniko ka·a on·anga dakenggen. Uena bia bachi maibagen bide an·tangkosa aganenga, sakgipinkode aganja. Angade an·tangko naia biade. Bani kattako bia daka katta kattako man·are, babani galchiparangko an·tang dake nikesa bide. Agana dakenga aro gipinkosa botna man·a dakenga bide. Angade bebe ra·ja bia an·tangane angade chanchiaia. Na·simangara mai dake nika? Comment ka·bo. Mama Neobatni gimin. Jean Mama Neobatko follow ka·kujaengachim, na·simang follow ka·bo. Re·angbo, salantian ga·suaenga bia, viral ong·enga dakle. Kattarangba TikTok uni gimin jeani dongja. Dakemina ua me·chik saksa gipakoba, panterang na·simang follow ka·aibo. Mainanoba biade se man·jaengjokna, dakemina je angbode tapa tap, bisiki ma·gaba gita dake ra·jolai nokna uni gimin, na·simang re·angeming biko dakchake donaibo, unosa ma·sigen. Uni gimina mingsa agana jolna sikenga ripengrang. Saksa mijalo ian dake aganataromo. Nang·nara sawa dakchaknok ineminamo. Na, bia saksa amikani da aganajo, bimung dongjaomo, maina biaba kratchapagen mo. Nang·nara sawa dakchaknok naromo. Angna maiba ka·sakgipade dakchakgenba nang·ni dakchakjabamo. Ia video-ko nigenchim ong·ode bon·e nibo, bon·e nimina maibabo nang dakchakjaba angna dakchakgipa dongaiaba mo. Saksa sakgnina mainamo, mitamde gimikde dakchakjama. Mandenade saksani gisik gita ong·jamo, saksade dakemina mamung ong·jamo. Da·alni video iasan, knalo an·chingni rang·sika nokmo.